teladan. Lingkungannya aman, kondusif, terkendali. Masa motor baru taruh depan rumah aja sudah hilang? Mumet aku. Wah. Wah. Bu, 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 bu. Kenapa nangis-nangis kayak anak kecil? Rumah saya kebobolan, Pak. Loh, kebobolan bagaimana? Perabotan saya hilang semua. Kok bisa? Nggak tahu, Pak. Saya habis ribut sama suami saya. Saya tinggal sebentar. Rumah saya ke lapangan bola. Kok Yaudah, pegangan yang kenceng. Soalnya mau pakai turbo nih, kayak mobilnya Batman. Tuh, Ben Mbak Fitri nggak pulang-pulang. Biasanya kan lewat sini. Dasar kutu kupret. Ini orang mainnya tikung aja kayak pembalap. Eh, dasar tukang ojek lu. Mas, makasih. Nggak usah Mbak Fitri. Khusus Mbak Fitri, free alias gratis. Kalau perlu, tiap hari antar jemput. Eh, Mon, terima aja. Lumayan buat setoran, ya kan? Halo, Den. Perhatiin pasaran gua aja. Kalau mau bersaing tuh yang sehat, Den. Enak aja nggak sehat. Gue ini cowok paling ganteng di komplek ini, Mon. Lu tuh yang nggak sehat. Mukanya hancur. Den, walaupun muka gua hancur, tapi gua ngangenin, Den. Ah, udah dah. Kalian ini gimana sih? Kayak Fitri ini piala aja diperebutkan. Udin ini musuh bebuyutan temon. Kalau nggak emaknya, anaknya. Eh, kalau ngomong jangan sembarangan lu, Mon. Ada apaan sih, Din? Berisik amat. Ah, Ini, Mak, ada orang-orangan sawah. Wah, nih dia nih orangnya nih. Dia emang selalu ngerjain emak nih, Din. Kalau kagak nabrakin gue, lu ngejatuhin gue lu. Sekarang lu mau ngerebut si Fitri lagi dari anak gue. Lu emang mesti dihajar lu ya. Wah, kuntilanak mau ngamuk. Kabur! Hati-hati. Terus kelingan. Ah, beres. Sebentar lagi rumah si Udin pasti penuh barang gadean. Loh, kalau ada yang gadein kapal perang, gimana ya? Ah, itu kan urusannya Udin. Tugasku hanya promosi. Pak. Terima barang gadean ya? Iya? Kalau kendaraan bisa nggak? Bisa. Wah, boleh tuh. Cuma satu yang nggak bisa digadein. Apaan tuh? Istri. Ah, bercanda aja Bapak nih. Yaudah deh, minta brosurnya deh. Oh, boleh, boleh. Bere. Permisi, Iya. saya mau gadein barang, bisa? Barang siapa yang mau digadein? Barangnya Mbak. Ya iya barang saya, masa barangnya si Mas? Oh, bisa, bisa. Tapi barangnya nggak bisa dibawa ya, Mbak? Ditaruh di meja. Bisa, tapi agak susah bukanya. Oh, alah. Gelang toh. Tak pikir apa. Ah, ngeres otak lu, Kong. Ini Mas, gelangnya 24 karat. Beratnya 50 gram, dilapisi berlian asli. Harganya 60 juta aja deh. 60 juta. Hah, uangnya dikit banget. Cuma ada segitu aja. Hah, kalau kayak gitu mah mendingan buka lapak pemulung aja. Cewek cantik-cantik, langkau take. Wah, jadi juga datang, Mas. Iya, Pak. Ini mau gadein motor. Saya butuh duit. Tenang, biar gue taksir dulu ya. Aduh, jangan, Mas. Saya udah punya pacar. Maksud Eke, gue taksir berapa harga motornya, Beh. Oh, gitu. Silakan, Mas. Silakan, silakan. Gue kasih harga 4 juta rupiah. Wah, boleh juga tuh. Boleh, Mas. Tapi suratnya nyusul ya. Ah, nggak masalah. Yang penting motornya udah ada di sini. Ntar kalau mau nebus lagi, Harganya nggak jauh-jauh amat kok. Pokoknya murah meriah. Ya udah deh. Nanti sore deh saya anterin surat-suratnya. Yoi. Ini barang gadean semua nih, Pak. Iya. Oh, saya pikir ini apa? Makasih, Pak ya. Ya, Mas. gimana, Gong? Hebat kan usaha gue? Paten. Asik juga punya motor. Hehe, bisa mejeng. Tapi Mbak Fitri kok lama banget ya? Biasanya kan lewat sini. Tukang ojek ya bang? Tukang ojek, tukang ojek. Bukan. Habisnya tampangnya tukang ojek sih. Dasar, nggak gaul lo. Ini dibilang tukang ojek. Apaan sih? Ngojek, Bang. Bukan. Mbak Fitri. Mas Udin. Wah, motor baru nih. Iya, Mbak Fitri. Ngapain Mas di sini? Nungguin Mbak Fitri. Ah, bagus deh. Sekalian nyoba motornya Mas Udin ya. Oh, boleh. Kok lu sibuk sendirian sih, Gong? Si Udin mana? Tenang aja, Say. Lu bilang say. Maksud saya sayur apa di dapur gitu loh. Ya sayur asem. Kedepanan lu tuh. Wah. Bener-bener saya seneng itu. Tuh, Din tuh. Salah. Kan kelihatan serasi tuh lu sama Udin. Oh no, I don't think so, Ma. Emak bikin Udin malu aja. Din, pinjam motornya dong. Enak aja minjem. Gak boleh. Bentar doang, Din. Gue mau jemput cewek gue di kampus, ya. Kalau lu mau jemput cewek, sono jalan kaki, apa pakai ojek? Jangan, Bem. Ini kan motor gade. Ya udah, nggak apa-apa. Tapi sih biasanya kalau orang suka ngecewain Beno, bakal sial. Waduh, celaka 12 nih kalau begini. Motor kreditan belum lunas, sudah hilang. Mau lapor polisi malu. Katanya di sini RT-nya teladan. Lingkungannya aman, kondusif, terkendali. Masa motor baru taruh depan rumah aja sudah hilang? Mumet aku. Bu. Kenapa nangis-nangis kayak anak kecil? Rumah saya kebobolan, Pak. Loh, kebobolan bagaimana? Perabotan saya hilang semua. Kok bisa? Nggak tahu, Pak. Saya habis ribut sama suami saya. Saya tinggal sebentar. Rumah saya ke lapangan bola, kosong. Gimana, Pak? Gimana? Wong motor saya juga hilang kok. Kalau ibu gimana, saya gimana coba? Gini aja. Kita cari sama-sama. Gimana? Mau nggak? Mau, Pak. Ayo. Wah. Gong, sekarang kita tutup kantornya, terus kita motor-motoran. Asik. Akhirnya kesampaian juga kita mejeng pakai motor. Walaupun motor gadean. Biarpun motor gadean, tapi orang-orang nggak tahu kalau motor yang kita pakai itu motor gadean. Oh iya ya. Pak Prapto, sorry udah tutup nih. Mau gadein ini Pak Prapto, nggak laku kalau Pak Prapto digadein. Hush, Sontoloyo. Orang lagi pusing malah diledek. Loh, kalau pusing minum obat. Wong pusing kok malah keluyuran. Saya itu bukan pusing karena sakit, tapi karena ini motor saya. Kok ada di sini, Din? Enak aja motor saya. Ini motor gadean. Gue udah bayar 4 juta. Nggak bisa, Din. Ini motor saya yang tadi pagi diparkir di depan rumah, terus hilang. Pak Prapto jangan ngaku-ngaku. Mana buktinya kalau ini punya Pak Prapto? Loh, ada. Wong ini baru kredit belum lunas kok. Loh. Waduh. Wah, bener, Din. Wah, gimana dong, Gong? Waduh, jangan-jangan yang tadi pagi itu maling, Din.